ta hokenyoru hoyo menyete noborema nigotoke mambiarero gosugunaine ase enyomba yae ase chinchera chobo tutukanu ase kenyoro kebenje ke gotoka ase ward ya Bosoti Sengera ensemo ebunge abo machoge cha ase county eiga ya Kisii ekyokerera nyagosira koira egetambo kirekyo tikeramanyikana gwikera boniga ekerobotuki bwacha kigwe rimorioka Dominic Onderi agotumanyia ase enchera gwikera amayenda niga bwata enseme kenyoro kebenje ward ya Bosoti Sengera ebunge ya machoge cha county ya Kisii maiga yaba menye kubuka na konyoro mubere bw'umusacha yo maserie to kenyoro yo menyeta no borema bw'amaguru osugunaine asichuma chidirisha egekorege ichaniri abange omorugyo nyagosira oyocheta amatanga soba mamumu abo nigatwereria yiga maiga yo konyora omugakoye oenire getanda kiae egesieri munana ira neti nabo kiari nanyora nachikomurika burere tayo nachikorigererie nyasianse mo tochi natongie ekwende etochi nabwate nanyora igajagete nsemo engorieri era no emenyeta ase jumeri kiagere gosieke etiriseri ticha bichi sarigete namanyora renda koretaki oisungeti nasa gokura nche timokuneti igari konyeta menyetio erumu nere konya menyete igoromora goba nario momuro yo kurukurega monganyerete getande kiakakebekari agacha kurara konyata rikorara tanya koraro irago kanande kaiguro bengo jaro kerushi obekari lakini asa menyete rumu eri getanda no kere tanya kurusho ikine kiao otwati banyora bwesunge diari arusiti janga Jones nono burangi tuburintu twamubekera ngasinge cyamasikani yabana twara mudu barakini yaro mwanyene bakibikotu biri yabekera ago byo godara twanyora byusita kabeke getanda ibo twanyora igare bozabi bono negigyamo gyagara yo ajuka bantu ntorake manya bono ngigyamo gejeti ekikirenya gosira ko irege tambo kireke tikiramanyikana asi amateye cyane ko bwatikana buna konyora ni garu warte ya muirete ko butura amaguru egento getamukanye tukorwa komenta omokia asegasi yae nandi nare tubwatu muga ko bujario gotenyanyare nyama munako nyara lakini ubururi bukamujira kabura ekira bwa mujira kabura ekagereka nyare kana obwato kirasa amaguru asingento yo konywa karushi wa maguru akenyeru no muntu romia nando gwekorera biasara biaye nando guchia bweta abantu bwata amaguru na magoko bonse kamarenta bakage kagante binga nonya gukungiranka wikanda agure nyama ye ngombe njigori kamwiti kenyenya tukagure nyama tukamarenta bakagaiga agasoa nyumba agante ibono iga abana rigwankonyire ndinde munandi kuna kubuka igorgumbe tajete bubuya bokana tonyiri batu mwambinga ki mumurumi no karigi osirire abonchere bechire iga ibenche go basabiro serikali ko irobo tukibwa basenchera bwango erikomanye ikiriro monchori yo mwabo ko irege tambo kireke iga nigare akabaire chairman y'echiro ekara renge chairman y'echiro tukamaya gocha ko tukamaya goteko baleita nero to tigire to borai w'echiro gaiga no twale gotebanga abasikali ekero bachire ba security mbaganeirie bakore uchunguzi kubwatikana no okukwaye okukole kwa mobasokano tutomayetinga ki wachete erinde batokonye asogokora uchunguzi kuripoti getseni kya namba Mogian Soccer TV kore kenyoro kebanchi ke utoke ward ya Bosoti Sengera bunge ya machoge cha county ya Kisii literane Dominic Onderi Nyabuto.